Гьанже ШагӀранияв имамас данде гьарун руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амрабиги нагьябиги. Амру, аварагас амру, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, паразаяб гӀамалги чара гьечӀеб магӀишатги тӀубан хадув, релъедалги къадги шаргӀияб гӀелмуялъул тӀахьазде балагьи нилъеца гӀемер гьабе абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда амру гьабуна. Дурго чара гьечӀеб гӀайш-яшав тӀубан хадув, шаргӀалъул, диналъул, гӀелмуялъул тӀахьазде гӀемер ваккейил мун, гӀемер балагьейил абун амру гьабунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда. ШафигӀияв имамасул мазгьабги бацӀцӀадаб нухда шаргӀияб гӀелму тӀалаб гьаби суннатал каказдаса хириябилан буго. Гьединги букӀаго, шаргӀияб гӀелму гӀадамазда малъиги, нилъеда росулъ шаргӀияб гӀелму нилъеда малъулев чи ватичӀони, нилъеда гӀелму малъулев чи вугеб росулъе сапар гьабе абунги аварагас амру гьабуна. Гьеб сапарги нилъеда тӀадаб гьижра буго. Гьадинги букӀаго, гӀемерисел гӀадамал жодер росулъ жеги жодор мадугьалихъ гӀалимзабиги рукӀаго, жагьиллъиялда хола. ГӀалимзабаца абун буго, какие чуриялъулги, какилги арканал, шурутӀал гьадигӀанал руго, гьал руго абун лъачӀого бараб как бегьиларо, киналго арканал, шурутӀал тӀубан бананиги абун.